Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda kukulandirani program yathu yapadera ya Kwagwanji special. Whether you are in Malawi and around the world, kulikonse kumene mukutionera, anzathu ku Madagascar, osaiwalanso ku Somaliland kumene kudachitikanso masankho posachedwa apa, ku Botswana ndi ngakhalenso ku New York, kulikonse kumene muli tikulandireni. Sindili ndekha, ndili ndi ndevu zamwayi, munthu wamkulu kwambiri, tikulandireni mwatilemekeza abambo ndevu zamwayi. Tathokoza ngaluli Kuti imene indi wabwera zina tailo njatu ndiyeno mapatsana mayina munthu osana wabereka mayina magwiza ni nani? ndipo mwina imene tichedwa naye was it was sealed. Yes. We are moving on. No imene siteka ngaluli mzukulu wa Nanjai imene ine langa ndi mzukulu wa Nanjai. kodi zina lulu kuzipasandiloka cha okometera kuti kodi ngaluli yesu kuti takula iniyo zina lo ilandevu zamayi munandifusa tidagwirizana fasina munabeka ndinuyo tidagwirizana munandifusa simunangolipo nyaso ndi live chonchi. Ndi yachokera ya mzukulu wa Nanjai. makani mupanga awara mapangombe apanga makani ngalomwewa Anda amapangombe ndena achunga ajunga na amapangombe ajunga na amapangombe hayi ro pakanali makani nde mukamangala yotsi muziwonekera koma papafunika bokambira mayina apo pasana sipamakambirana ajunga na amapangombe adaligomera awa ndasukuzi inu ndangaluli. we are good. Let's move on. Tikulandireni amtsukuluzi. Uthokoza ngaloli. Ayi. Kuti khandi ayi tendi munthu nene mbusa apela kuti ndokuja kwa uchali chindani. Ndine mbusa mudzilemekeza. Ndaba phamwe mbona kati munthu hapa. Cha? Aba phamwe mbona kati. Koma sinabonana kuyenalo tina. Basi iwaklabe zina labwera ululubatha modi tade na kuti muli bwanya amapangombe andiyanka kapena outside the studio vina koma pano ulumata pano palibe immunity imene machosa ayi musatero no choyamba tiyambe ndi kupepesa kuti timanena bwera pano timanena bwera pano 11 koloko koma kuti chifukwa cha zovuta zina ndiye sidakwanitse. We were already koma kuti nthawi zina zinthu zimafuna kuti kudzikonza ndiye but we are here. But we sincerely apologize and for any inconvenience caused. Tikhala pano 1 hour 30 minutes tinikhaniza mbiri zoti tikambe koma mwina tiyambe ndi inu a station manager anthu amafunsa kuti kodi inanga bwanji andevu zamwayi amtsukuluzi simunaoneke kunzuzu mwina tiyambire pamenepo. kuyankha kwake ndikuti time zidaliko sizingatheke nthawi zonse kuti anthu tomwefe tizithala malo ena. Ndicholinga cha Times kuti pazikhala mpata kwa ena kuti nawonso aonese luso lawo chifukwa nkudzera mpata ngati imeneyi pamene anthu luso lawo limaoneka. So ineyo ndikuona kuti Feston malekezo samkalimira maso umene kudali achina Ujeni achina Patience Lunda kudali achina Bernard Muhone adagwira ntchito yabwino. Kukhala kuti zonse zidakozedwa bwino ifeso tinatha kukhalapo. Mwina ndimene pena ma preparations amakhalira zinthu zina zimapezeka kuti mwina zachedwa kumbali athu tidalokonzeka kuti kanatha kupita. Kwa mwina zifukwa zina mene zimakhala nkhani za logistics zidapezeka kuti mwina anzathu 5 tikapita pamalo timakhala chinakuitanidwa. Sitimangonyamuka pano ukafika ku msonkhano wa ine yake tabwera amatizana ina ka msonkhano waja kumakhala zokambirana ndi anzathu akomesho sizaulere zimene zamalipira. Yeno zikakhala kuti zipezo zachitika mu nthawi yabwinobwino mwamsanga kukonzekeranso kumakhalanso kwabwino. Zikachedwerapo pang'ono zimathanso kukhalanso mwina ndi ma effect ena ngati mene zinalilimo. Taking that away, I just want to emphasize the fact yokuti Times inali konko tidayenda nawo
mpaka nakufika mene tinafika paja anyamata amene anagwira ntchito ine nakhutitsidwa kuti agwira ntchito kwambiri ndiponso amalawi ambiri atha kundivomereza kuti anthu anaonera times zimene akadaonera mwina munganapita inu awa ndine ndeka mwina ndiyankhe choncho inenso I personally code aliyense wa iwowo Yes. Samukalimira komanso Feston wauza kunena kuti mwagwira ntchito yabwino so dapa samalo wawo kuti landirani maluwa kuti mwagwira ntchito yabwino sangakhale awanda msisya nthawi zonse for awanda msisya alipo mmodzi nchifukwa amati kuli DNA kuti tiyeze sikuti tidzapezanso Jona pankuku wina ayi konda nsima ayi ora Jona pankuku wansima ezona ndi mmodzi akhozopezeka Jona pankuku wina koma DNA ya nsima singakhalepo singatheke so anyamata athu amenepo zona timafuna kuti tayamikire tapatse maluwa amafuso amphamvu akalimira opita kuyankhula ndi akhumbo soko adafusa mwamphamvu waona akucheza awo ndi aujeni amuhango do you know kuti pena pake achikhala kuti anthu ena ankatchingira abanda simunakapeza mpata sinakapeza mpata abankuku sakadapeza mpata zidatengera anthu ena kuti khulupirira kuti tabweraninso tayisaniko izi pamene maluso osiyanasiyana amatumphukira ndithu kuti awa akhale amtsukuluzi sindiye kuti wina adapatsa mpata kuti tatsukuluza pamene adamuyankhula ayi ine ndimaona ngati kuti zijama the peaceful coexistence iluso wani ndi awo ndi ndinaona ngati kuti tibwerere pano zina yavuta nditi yansima tunama kuti nunsima makonda nsima khani mene sinakapakali kodi chifukwa chani tachedwa kale pano chifukwa chani kukonda nsima kwa ine kumakhala nkhani kwa ine ndawani ndikapeka ndimi awaopa ndikapeka ndimi mwapoza DNA sipasi zona inu zilipo zimene makonda kudya zona ine munabwera pano ndili kumakhuma kuti amakonda mpunga chimene tinafika mpaka kunenera pano tidabwete chifukwa utati udzidya mwina kamodzi kamana madzulo koma mama wa breakfast nsima take away nsima aya ndeti tikufala kusauka ngati dziko fwaja ndokonda nsima mavuto adziko wa ni nsima yaine simukuona anthu ali busy usakasaka fetereza kuti mudye nsima iyo ndinuyo kuti amene mupangitsana koma ndezango kuvutani msonkhano wa chipani cha UTM unachitika ndipo Dalitso Kabambe nda amene adasankhidwa kukhala president wa chipani chimenechi ndimafuna tiyambire ndinu andevu zamwayi kuti can you weigh in on this development abwana kunena zona chisankho chimene chijaji anthu ambiri adapukusa mitu yawo I think ambiri sadapukuse mutu ndi kuwina kwa Kabambe koma margins mene adachitikira pali popo chifukwa chokuti yes mwina nkutheka kuti ambiri ankakayikira kuti kodi a secretary general akafika kutali bwanji chifukwa chokuti if you ask me nakha kuti nali mlangizi wa Mai Patricia Kaliati nkanauza kuti Mai imani kaye pa secretary general pompa akuti anthu anauza chifukwa chokuti ukakhala kuti umazuwa kugwira pa golo sizikutanthauza sotha ukamwetsa kusogolo uzikhutisidwa kuti pa golo pa ndikuthandizira timu kuti izipambana nonse simungakhale omwetsa kusogolo so timu pamakhala ma positions osiyanasiyana ofunikira so mwina kugonja kwa Mai Kaliati ambiri mwina nkakuona komano kugonja kumene anthu ambiri adadabwa nako ndi ma margins amene adaoneka pale popo maka mwina udali kwa Mtumbuka komanso Akambala yes mwina timayembekezerabe kuti mina amapita anthu folomo mmodzi akatani akatenga chinthucho koma anthu ambiri adadabwa kuti kodi ma 20 ayenda bwanji kuti anthu akuluakulu ngati amene ajawa ndikumapeza ma 2020 Akabambewo ndikupeza 636 votes zimene pakhala zoyankhula zambiri mwina nchifukwa chake zachedwesa even program iyi chifukwa choti special Kwagwanji imaphulika nthawi yomweyo koma timaunika zina kuseriku kuti anthu akunena chani kumbuyo kuti tikabwera pano tikambe nkhani zonsezo mu thunthu mwache so if you ask for my reaction is kuti yes I expected kuti one person is going to carry day
but I thought kuti mwina pakhala mpikisano kwambiri imene tidaone ama positions ena mapezeka kuti yes anthu akuwina koma osati mwina ndi landslide imene idachitika ndi imene apambandira akabambe. So ngati idali message imene ma delegates amafuna kuti ayipereke, I think message imene yoyo ndi kuti is loud and clear kuti amafuna mwina akabambe wina sayandikire soyi. So for me ndinangoti wow, that was my reaction. Reaction yanu inaliotani mutaona the margin? Mtaona the margin. It shocked me. I didn't expect nina kuti margin itokhala yaikulu choncho. Mwinanso potengera kunena kuti ukaduka ukamumva aliyenseyo ukamva Ntumbuka mbali naye akamalankhula, ukamva Akambala akamalankhula, kuzamva Akabambe umanena I think awa ikhala neck to neck. Koma kudzaona kunena kuti akulu atatu aunjika ma 20 chakuti makati maria 20 chaka makanga di NPK fertilizer okanga fertilizer 21 22 26 fertilizer mina makha fertilizer amarero 21 22 26 NPK eniyo ndekuti anthu amene akuti ndi ndani ndi Mtumbuka of course amalemba ndi M nanga si NPK eniyo anamusalusa anthu khala Mtumbuka Piuja Patricia K Kambala NPK 21 22 26 Chipongwe. So it was a shocker. Ndifanye utatuone ma visuals amene mena manekeza zosatira. Yeah. Atachulira yawo fika akaliati and she eventually gave a smile kokakamisa. Yeah. Kuzaona antu mwana ilo kuyasamula kukama ndikuri kudabwa. Kuti zakhala mwantundu wanje. Akambala nawo anaza dabwa kuzaonetsa ka smile kamene ka genuine kweni. So onsewa atatu they didn't see it coming. Inu munakamba za kukhutitsidwa mafuna ti yambire pamenepo. Ngakhale ku Bible oku kwa Philippians chapter 4 verse number 11 akunena kuti sikuti ndinena monga mwa chiperewero pakuti ndaphunzira ine kuti zindikwanire zili zonse zomwe ndili nazo. Anthu sakhutitsidwa bwanji? Munthu mchikhalidwe chake amafuna zambiri. Anthu amene amakhutitsidwa amakhala kuti ndambiri ndamene ali zambiri kuposa amene akufunira. Koma ambiri amene ali pamusi amasilira atafika pamwamba. A classic example of what we saw there. Yeah. That's why nanena poyambirira pacha kuti if you ask me, my Patricia Galiati anali mwina mmodzi mwa secretary general. Yes, she would have been secretary general umakhala kwambiri achigwira chipani nthawi yovuta kwambiri achigwira chipani nthawi yovuta kwambiri yokuti anthu amaona kuti mayi apa ndi akutani akumenya bwino. Muone Anjawala adayima malo awo mweko anamenya landslide ezona ujeni uyu ndani Benjani Fredokis naye so atazafuna kuti apite pamwambapo. I think anthu ena kanamukumbira pambali muzali mkanga udakule ezona allow the process. Khutitsidwa kusogolera chinyamata ndi unyamata nthawi imakwana ndakhutitsidwa ine nde tidamuona naye so zimene ndinazo enawa. If you ask me for example pakuyankhulidwa zinthu zambiri zimene anthu akunena kuti iyayi mwina chani zonsezi izizi ndi delegate. Abwana delegate ni munthu wokuti panopa chifukwa chake even title ya program kunena kuti mphamvu za delegate. That's right, yeah. Ine ndikuwuzani mokuti ma delegate ena mayimbira papa ndi kuti even Ntumbuka kumauza kuti tikudabwa kuti maluza bwanji bwana pamene sada voted. Tikudabwa we even surprised how have you lost? We voted for you. Adavoted wina. Akuziwa ndithu kuti akunama. Zona. Masiku ano Amalawi achenjera. Yeah. Now kuchenjerako ukhoza kukuyang'ana malingana ndi mene mbali mene uli kuti achenjera kapena akuziwa kuti amapusisidwa. So akumakhala nazo zimene akugwirizana kumbaliko akafika pamaso pano ngati pali ndalama ndalama akudya. Ikafika nthawi yopanga chiganizo akumamvana ngati akuti chimvano cha mavu choninga pamimba
because that's why tikunena kuti 636 kwa 21 22 26 abwana amalankhula napo the margin that is there bwana. You understand, that's why mena makamba amsukuluza kunena kuti mundati muone chithuzi cha mtumbuka mena malengeza zosatira akuti kukamweyasa anadabwa kukamweyasa didn't believe it because I think atazalengeza za Michaeliati anazadabwa akaliati 21 yezona ndikuzaulengeza 20 21 athojepa yes 21 athojepa whatever 200 ndikuzawe amtumbuka 22 akambala 26 yete adanena kwambira kucha kuti anthu amene avota ndi 700 mwakuti now chinaso chimene chikumaza panga ndiyoti manalo and void and anachifotokoza kuti manalo and void anthu amavotera achilima 33 kutanthauza kuti even malemu chilima awina mavoti ochuluka kuposa anthu amoyo amene amapikisana nawo amene patafotokoza mfundo zawo now that kwa munthu amene akupita kuchisankho ukuyembekeza kuti ukawina ndi ukaluza ndi majinzi amene ajawo umayenera kuti ubwerere ukaone kuti ishi anthu atikana chonchi chifukwa chani nzathu yankonda chonchi chifukwa chani anthu abweretsa nkhani zosiyanasiyana ndalama chani yes probably I don't think mungapange campaign ina yonse popanda ndalama kulibe amene amapikisana pere pajapa amene sanagwise ntchito ndalama sizikateke they paid over 20 million abwana ndi ndalama zokhazo utakapikisana mipando imene jai Michael Yata think analipira 10 poti ndi mayi amatitheka koma zibambo atatu acha 60 now how you use money mwina mpamene ukhoza kunenera kuti kodi anzathu amagwisa bwanji ntchito ndalamazo kuti anthu amveka because money alone I don't think ikoza kukupasa zotsatira taonapo ma convention ena amene anthu ankatchula ndalama zitali koma tidamva kuti anthu omwe adalephera so china chimene chimavuta banda tili pankhani yomwe ndiyo kuti mukupita anthu folo is obvious mmodzi akapambana kodi amene mutakalephere mwazikonzekeresa kuti tikakalephera tigwira bwanji ntchito ndiza tikakhala pati chifukwa bwana this game umaima malo amosi so that ukamkwita pamene popo you are not ordinary member you are an ordinary member unless mwina achite kuchita ko opt-in kuti ukhale munekino pokupasa ulemu now chimene ndikuchiona ine ndikuchiona kuti anthu amene aluzawa so far I haven't heard kwambiri kuchokera kwa akaliati koma mtumbuka akunenaso kuti I think it's okay zikumveka kuti akambala kuti ena akuona mtumbuka sati kumazamveka kuti ikhanga tipena pake sakukhutisidwa ndikuluza kwake. So the question is, mwana akabwera ku nyumba nthawi zathu I don't know ana masiku ano koma nthawi zathu timabwera ifeyo tikaja 20% kumauza makolo athu kuti aphunzisi andibera malikisi ndi makolo aja mafusa kuti kodi olata kuonjezera angati kuti iwe ukhoze chifukwa kwa madandaula pena zizioneka ndi margins ati with these margins kuti panetse remark maneko tichongeseso maiso uli pa 20 you think anthu akubera 500 so guys tivomereze anthu a UTM apereka statement wa anthu amene ali kumene kuko apa nkuku muimvetsa bwanji nkhani mwakhala chete pakanthawi ukhala chete kuti mamvetsera mwa nzeru zakuya hayi lero akuyankhula mamphamvu zankulu lero akulankhula nthawi mamphamvu zina mankhula zopepera singakhale zonse so hayi munthu sungakhule zonse za hayi zina kodi mazasintha game imene mumazakhala ndi mbali yanga kile mazasintha ukhala ndi mbali yawa ndiye munthu kuyoto Pasiba ndinali ndiye mphamvu ya delicate yo pali chimodzi mphamvu ya delicate yo delicate amakuuza ndi kuti bwana tukalowa tu bwana chinthu chimodzi chimene ndaphunzira by the way ndimene ndiyambe kupanga declare mwambiri yokucha kunena kuti yes the UTM convention if you ask me has been the best of all. That's right, yeah. It has been the best, yeah. Yes. Abana nena zaona kumape kuna ujasima chitika zimenezo. Tsuba maizirene lero vota licha. Alesa mambats 5 minutes. Awa kumana kuna kwinako auze na twata vote ndawali muholo. Mamini tsomaliza 5 alias. Chifo enaso pamene ana gulitsira mavoti. Pa 5 minutes bacho. Yes. And ineyo pamene so naona so mbwerera pamene bacho. Ifona awama timanyaka. Ina was like awama timanyaka. Yeah, inakuvita. Ine kuvetera mwana. So ndimafuna nene choncho kunena kuti chikuina kwa kabambe ndinango dabwa ndi majini. Yeah. Komano kumapanga project kutatha kupambana I could see that. You saw that coming. Yes, ndimangana na
kuamva akamalankhula money aside for anthu ya mapanga drama then ali ese kumene kujapereka drama end of them koma ndikamba ma issues amene amapanga raise anali munthu yone kuti kamene ndi munthu wala mafotokoza zinthu zimene osakhala kuti zimangopanga apiri mina kwa delegate kayo probably anthu akunja athu mamuza delegate kunena kuti komatu wanuyu uyu akukamba ma issues so amapereka amalitchula vuto nkumawuza kuti ineyo ngati kabambe this is how I think I can come in ndikuthandizira kuthetsa vuto iyi so ineyo I followed him through kumene mona munthu yutu khanga ndimene asakungolankhulira voti practically atha kupanga izi so umatha kumaona ena amene pajapa afera ine ndambisa nawo chipali imene amayenda nayo kadi yawo ndambisire chipani ndi chilima inetu nde ife ndametu takhala nazo chipanichi now akabambe anajoina UTM after June 10 ndiye kuti mina tokhaula ankhala chipani mwija mina 4 months at least 4 months nkupeza kuti kugwetsa anthu ena amene adalipo mmene chipani chachimayamba nkwagwetsa nkwausiya kwaunjika uko in that because it was a humiliating defeat kumenya kwakuti ngati mandiputa mwina simudzandiputanso okay so ndimona ngati anandi ma issues amene amapanga relate very well ndi delicate delicate amamulankhula pa chimene ali nkumuuza kuti yankho lake ndikuganiza kuti litokhala utere so chinthu china advantage ina imene anali nayo I think ma delegates a UTM mwina samango yangana kupambana pa convention apapa amadzangana kuti kodi tikhala ndi candidate okutathoka ima pa 2025 ballot. That's right, yeah. That's another thing. So abana dziko ila Malawi mungati mulondetsetse chakula sinkhu kopya ndi nkhani za chuma chimene tukutekesa dziko ndi chuma. So if there will be amene when you listen to them, you watch them speak, nkumakuuza kunena kuti ineyo chumachi ndikuchidziwa kuti vuto lake ndili, and ineyo I think I can do this. And when they do a track record ya mtu, nkumamuona mwina kapena tukhangatiza chuma samazidziwa. Akabambe, if you look at the 4, you're standing out. So panali zinthu zonena kuti ena amazira mkhula kuti ineyo chumachi ndikuchidziwa background ya msayimazi ngola kuti akuti kama ikali atada chaya mafika zitu pa ujino abasanda akabambe mafika amene achawa. You could actually see handwriting ya akabambe iwa chankango foto kumasintha ada shaina atu chimene chijaji chibodi chimene chijaji sisungango chibweresa munthu otisoma zisata. But my point is nemafanene ndikuti look momwe malemu chilimana atuluka mu DPP ndikukayamba UTM kumapanga nawo attempt kuba 2019 kuti akhale president. I don't think ankana kuti achifanya kuti nali ndamuthalika nenu funa mundike president chifanya kuti nali not even his qualifications was mentioning about those things. Do you understand my point? No. I would ujin Oxford mbuzi kama sewela ni ng'ombe si makhala ng'ombe. Can you say that again? Mbuzi oleta macheza ni ng'ombe daily singakhale ng'ombe momwe la chitsime chimodzi pa river. My point is mbuzi ikutisidwe kuti ine ngati mbuzi ndi ndizokwanira kulamulira ngati mbuzi. That's right. Ng'ombeso inenezo the fact yoti kaya anali limodzi ndi malemu chani it doesn't zimenezo ndikufuna kuti anthu akumvere chisoni. Is a sympathy vote. Kuti chifukwa chokuti now tidanena pano mu program ina kuti do not overplay. Achilima ndi imene makhalira ucheni chifukwa imakwana nthawi anthu afuna aone amve zaino weyo ndani uyo achilima adapita bwana. There is not going to be another chilima tivomereze and anyone trying to be chilima is going to fail miserably. Be your own man. Tell us who you are, what is it that you're going to do. Ifeyo tikupeze kutekera kwako based on you. Be original. So zambiri zimene zimafuta wamekuchaku you could actually see kuti anthu akumafuna kuti amakhamu chisoni cha ngozi datigwera ija nkumaona ngati kuti imeneyo akhala kunena kwambiri anthu ambiri amagwirisa chimene chijachi ngati campaign yawo kuti nde capital yanga imene ndizikamba za ngozizi ine ndikhala pa udindo chifukwa chokuti funso lina ndimendera kuti
koda malemu chidima akadakhalapo anthu onsewa akadapikisana nawo enawa mapikisana chifukwa makhulitsidwa kuti mwafika pa president kapena makhulitsidwa palibe munthu nde ine ndikhoza kukhala ngati person ndizosiyana zimene zozo to challenge munthu yalipo kunena kuti bwana I think ineso ndikhoza ndakwadira ndikumapanga zokuti chifukwa choti pamayenati pakhale munthu therefore ntakukhala ine that person what message do you have for the people of Malawi? Pali delegate wina akuti dzina lake ndi Samuel Kanwara, dzina la chitumbuka, walankhula mwamphamvu kuti akufotokoza what actually led kuti akabambe awine kuganiza kwake ndi akutchulamo zinthu 4 akunena kuti makandidate amene alepherawa onse akakumana nawo, iye amanena kuti onsewa ndinakumana nawo akafika amakamba za kabambe wangobwera kumene kabambe afuna atenge chipanichi akachigulitse ndiye candidate uja, because we're talking about the power of candidate, the delegate, yes, the power of the delegate. Delegate uja maganiza kuti kudawa wasakamba zawo akuti akakumana ndi candidate ma delegates wina mmene wakhalira pa phone ayi choncho alowa meeting pa phone ndi amanena kuti phone ya kabambe ife sidayione sitikuidziwanso kuti phone amakhala phone yawo kandi blackberry pachamakonda blackberry kulilipo blackberry fada ayiponda ati kwambiri walende mwandisana koma apiteni pamene akuti akabambe akalowa meeting samayankha phone. He went on amakamba zinthu zomveka ndithu quickly msokuluzi abana kuti ndikandiwanda kandinani makamba tisanabwere mwina kuno anthu amene amafuna maudindo ochita ndimalize ndakugira point ina amanena kuti makandidate ena wakuumira kuumira akafuna kubweza ma transport mpaka ufuna kukokana mashati awakamba ya kumirayo ine ndikambe ya awa ndigawira ndikambe khani ya apa mukamba kwa phone mwina kufikirika staff abana munthu amene wasankha office yokuti anthu akuchita kukusankha ndi office imene tima igotako tonse umene akuti utunjike kai apo. That's right, yeah. That's right, yeah. Ukhale munthu oti anthu athu kufikira pala anthu ena okuti akapempha udindo kuti ndilembere ntchito koma si thamu lake kuti mkulu uyuyu mukuti foni kuchita kuvuta chonchi koma bwanji titampatsano udindo adzayankha foni so pali anthu ena ndimakamba za matukutu I don't know ngati can part yopanga breakdown each of them paika koma ndingofuna anthu zonena kuti even my brother Dr. Tumbuka my brother ndabali anu kodi he's my brother. Okay, chibali chake kuti my brother kuti is a Malawian and Malawi. Okay, ndiye kumagamba atu he's a brother pachita degree kuno bwino mabaleo so ndinazona kuti panali zina zako machona if I had expressed talking to about I know usakaba bwana ngati ziti kuti ine naphunzira kwa kuti Oxford ine pali zina zake madelegate amadana zimenezo you understand madelegate amadana zimenezo amaona ngati matama yeah ukamba zonithu zona anandivotera ine anthu ako Nigeria amatere 5 minutes each anandivotera ine anthu ako zitokha kuti zona inde munakhala ka president ka kuti zona koma delegate amafuna kuti ufike pena pa kuti ukhenga tu level yake. Okay, very important udzifika pa kuti level chifukwa chake ndimaona olazitsogoleri ena andali how they behave mazoti are very detached from the world banda anthu amene amasankha anthu kuika pa mipando anthu ambiri mudati muone level yaka mvesizidwe ka anthu yawo. Yes, okay, that's why you can see manalo and void. Yeah, these are people that can't just tick the right box. That's right, yeah. Kungojonga box yolondola amasogoleza mpaka na 80 null and void nde upite kumene kuzika auza they don't care about things. These are the people amena maika even chisango chimeti pange 2025 anthu ake ndamene watu amena maika mfumu pa mpando anthu hapansi kwambiri. So you need to understand the language, you need to understand, you need to be sensitive
mene kuyankhula zinthu zawo so that azikuona kuti you are one of them, ukumvesesa mavuto awo and you're bringing solutions. That's it. Now awa anala kufotokoza chimene ndimangofuna ndonjezere pa zimene akunena awa ndichokuti nthawi zina anthufe tili ndi mwina zeru za klasi, ndi zeru ndithu. Ena amaziwa kuyendesa mabizinesi, ena amaziwa, koma zikafika ndale zathu za Malawi zichifi, you need to understand kuti ndale zake bwana ndi za level iyi. Aya bwana sungabwere pale pajapa kumayankhula zizungu za mphamvu kumapezeka kuti kubweresa zinthu zina zake complicated, no one is going to understand what you're saying, and you know what, you are wasting our time. Tingupeza watu yamela kumvesa zimene kupangaza. Therefore, let's look at Akabambe for example. You know, he was antuamandina kuti akodiwo wale secretary to the treasury kudaibe mavuta za chuma kunoko, they were there. When he was the Reserve Bank governor kunalibe mavuta za chuma, they were there. Because you understand area of influence yako. How can you influence at what position? Here is the thing. Muntu sungakafike ukakhala Reserve Bank governor, that position abwana is a political position. Sungakhala Reserve Bank governor over political connections. You can't. It's a political position. And Masanka who must sit there. Therefore you need to know politics. You understand? Andala department osiana. Yes. So it is a very political position. You need to know how you must maneuver your politics. You can actually see how he was maneuvering his politics. He's a political person in terms of how he has gone through my political positions. Now, when the time comes, kuti apapa mukamba nkhani ya ndalama. Chisango cha ku America. Elon Musk anali gulu London. La Trump. Amakakusanda apana, you cannot do an election without money. You need to have people that are able to mobilize funds. What did you do with the funds will determine whether you make it or not. That's right, You need to mobilize resources, but resources on their own, chief. No. They cannot put you in office. We have examples of people that had resources, they are not in positions. You have resources when we are very empty. All of MCB. You understand? That's what I'm saying. MCB. That's what I'm saying. So you can decide to blame. No. We are there using that money illegally. Were they buying votes? That's something different. Did that help them to make sure the message you can fake? Look at the mamina mabangira you watch. Adapanga gani public lectures and amatiza Chinese medicine. If you could go nde abwela mpaka na time stop. Uzibereka kuti ndifuse ni mafuso. Ndikuyanka to challenge that is not easy. You put yourself on the spot. As so grambira matawa amata because amazota anthu andifusa zinthu ndi aluka nduna zingati zimene zingabwere pa television kuti imba ni mafoni ndifuse mafuso. You understand? So when you look at my strategies out, you can actually see kuti here's somebody who knew exactly what he wanted and how he wanted to get there. Are you surprised kuti now those strategies zikuonesa kuti adali ndi anthu amene kana opasa amauza zochita apatiende chonchi bwana apatipange chonchi apa mugwise ntchito media yi kuti ikhale mbali yanu apa mugwise ntchito. Look at America. Pano you see Fox and CNN. CNN atatumbwa kwambiri pano apinda mijira CNN apinda mijira bwana pafufupi ukapepesa kwa Trump kuti pepani miyakupa. You know tsiku lolengeza masankho lija bambo atungatalire apo anzathu a CNN ngati alire osamatamawu nde tikabweraso kunokoso tinakosoma Fox isoma CNN tukumaona kuti Fox tukumaona Fox CNN is tukumaona kuti okay tuona napo weruka yes Fox CNN ilipo What about ili simu zori ilipo ili Autamau kuti tuona napo weruka mutsapinda mijira apanga ndimafuna ndingonjera point ina kuti kodi ndi Bible nyimbo yakasa akuti wina analawirira mamawa wina anabwera masana wina anabwera madzulo kokakebako koma nthawi yopereka malipiro arada zapatsa mofanana. There's a certain song kwambiri kukhala kuti ndayamba ndine pali miyambi iwiri liwiro lajenga kuyambira limodzi ndiye pali kuthamanga sikufika ndiwiri imakambazo khanga ndizofanana. Yeah. Kukhala kunena kuti
ndikabatuza delegate tsapano yes delegate yu ndikumamumva kuti ndi voter chifukwa chaka cha mawa mdziko muno mukhala masankho delegate delegates amene acha akhala kuyika mafumu pa mipando mapesesa zimene zachitika kuma conventions specifically ma lessons aku UTM amene akafune mipando chaka cha mawa makhansala ma MP pa president azimuyang'ana delegate ndi zimene zachitika ku UTM kumuzolowera delegate kutheretu mchitidwe omuzolowera delegate osamuzolowera kumampatsa ulemu delegate kungomulankhulira mphuno delegate I said, do you know the power the delegate has? Atokupatsa 21. Kupatsa 22. Kupatsa. That's. Can you say that again? What is it na paper? Yoso baka jo. Sit down. Can you paper? Kabweza ni msonge. No, I was only trying to say. Sit down. Can you say that again? Akoza kukupatsa 21 delegate. Ndani nazi zilibe machimwe nalonse. Simuna labwe. Delegate amene ine ndimufuna kuti adzimveka kuti ndi voter. Koma ndi delegate mu discussion. That's right, yeah. Ali ndi mphamvu yokuchotsa pamwamba pano madzimva kuti ulipo ndikutsitsa pfefe. Bas. Done. That's it. Andisaba ngaso ndi chisoni. Mona tumbuka jamii amachita pepa ja delegate amwene ata anamiza zemakusa nacho mayimbira bwana maluza bwana. Iwe ndibodza. Ine ndimangana ma visuals art kumene amakokumana ndi anthu. Kopereka ma nomination ena machita kubwera ndi chigulu cha ndimande bodi anthu sana aperekeza bwanawa. Analipo 21. Even as we go towards chisankho. Yeah. Azitsogoleri amene afuna maudindo adzikumana ndi anthu kandi misonkhano. Yeah. Abana anthu aombera manja koma delegate. They know what they want. No matter what. Olukudabwa chigulu bwana. Ndimafuna ndinene choncho kuti kodi candidate akaona chigulu. Nyimbo zikuthetheka. Inu momwe akaliati amakumana makhamu pandanthu. Momwe antumbuka amakhamu pandanthu. Amauza chani nthawi imeneyo akamabwezera malifani ama transport. Bwana tagwirizana. Yes. Inuyo basi bwana. Kutoko delegate adaja ndalama ya candidate nkupita muri muchokukasa osaka mpotera. Ndikukapezeka munthu 21 chifukwa yake munthu amafuna zona 21 akazicho sabo iyeyo mwina ndabanja yake ndi kuti andivotera ndangati. Yeah. You see? Yeah. So anthu agula mapaketi a sugar. Kupereka. Anthu amapatsa ndalama. Anthu amadiya zimene zija. Abana anthu akangonera kuti ife wathundu itagwira. Amakhala agwira ndithu. So no matter what sort of politics you're going to play, amangukwiza naona okay abwere timvere. Amayokwiza nakoti amatero kuti timvere. Delegate. Delegate ni munthu oyipa chi. They will give you a picture kuti ali ndi wewe. Yes. Kubwera akabambe bwana mwawi yetu. Kubwera antumbuka bwana tagwirizana bwana tagwirizana. Koma timu yaoyo akabwera wawo asankhana. Amanzoro othuja nduyo. Wamanziwe. Even the tone and the language makhabe osiyana. Koma akabwera wina ayipopeza chipani chimanena kuti aliyense mupange treat kuti mumulandire mfundo zake timulandira. Abana delegate ndipo ineyo ndikumamvera chisona zitsogolera amene akufuna mipando. They have to wake up abwana. They have to wake up and realize titha kuperformoka anytime. Nanena kuyambirira. Yes, andevuza mwayi. Delegate adachenjera. In this case the voter. Yes. Kumuganizira kuti uyuyu I think sakuona. Kapena uyuyu samaganiza bwino. Meti manene amoja. Anthu ake ngosazindikira chanjani. Abana kaja ada ya Samula ntumbuka kati tizakaona 2025. Ena swa kuti kudabwa. So amadera kuti konzani jani kudaka yakazuwa. I think ndangoyiwala mwambe yake pele. Pano aliyesa akwenda kuti azikonza zimene akwenda kuti akonze. Delegate akuyangana mwachidwi. Kodi izi zikunenedwa abazona zabosa. Uyu kodi timujere ndalama kapena jani chifukwa chokuti apawo
ni mizu yakachera amakumana pansi ndi amalawi akakumana pansi kuti afuna kupanga chiganizo taziona ma convention onse ma convention onse amene apita bwana madali kuti hey, how transparent was this vote inu mkuona kwanu tiyambe muna ndi inu poti inu mwangu yamadzi mwene kuyankhula kuti wina anganene kuti adandibera ndi nalankhula kumayambiriro kunena kuti munthu atalankhula kuti anandibera ndekuti he or she is expressing or enjoying a right to freedom of expression. Okay. Opinion yake mina kuonera kuti mwina sizinaende bwino. The burden that he has or she has ndekuti apange proof kuti mukuti anakuberani how kuti 20 ndi 500 or ndi 600 musama kueleza mwano iya si mwano tu ndimesa muona kuti munthu ali ndi burden to proof then kuti uje proof yake ndiyo kuti 20 kuli 6 kumapeto ndi 621 nde anthu akungoona namba ya poti ine sindapite ku nzuzu mwachisanzo bankhani yomwe anthu aja muone mama apangira zinthu zawo amati akamaliza kuvota amawerenga pompopompo and even mama amawerenga za ma president adachita kunena kuti even inu amene ma monitors mwima konkunoko ananawerenga kumapeto muti musabite kuti mukauziretu zimene timaziona ma convention mwina asadalengeze uku amakhala kuti ma monitors akauza kale ma candidate apatse amalize kale so adali ndi ma bucket okuti amachita kuoneka kuti izo zilapo zo ndizo zikuoneka padalibe kuti adanyamula okasiya kuchipinda no and ananena so kuti mene tikulengeza ma monitors avomereza ngati monitor wina analiwo kuti sanavomereza amene ayimike mkono pompaja ino acheya musanene kuti ma monitor avomereza zimene zizi ife tipa because kudali so ma auditors ma auditors ndamene amagwira ntchito seja ndamene amapereka zosatira zija kwa acheya amene amayendesa zimene zija so monitor pa nthawi imene akhoza kunena kuti zinthu ndi pamene akumuuza kuti asayinire. That's right, yeah. You cannot sign for something zimene ukuona kuti nzolakwika komanso akulengeza uli ndi ufulu kuti ayi musanene kuti ife tagwirizana nazo chifukwa zimenezozo si zimene zachitika kuseriko zinazi zimene akunena ndi mogwirizana ndi awawa bwana kunena kuti munthu ine ndaberedwa koma kukubera kwake kwa bwana kumadaba kuti kodi okay akubera nangati mwachisanzo. That's why padali mavote nake 12 amene sadagwirizane kuti ampase ndani but adanena kuti mavote 12 amene wawa olita apasa anthu enawa still landslide imene achitika ukukuyi simungampesa so anthu akakhala kuti akwiya akufuna kulankhula through vote yawo abwana maona ma margins. That's when you see anthu amene akuyandikana chonchi you can actually see kuti people were divided. Kuti kodi tisankhe uyu kapena tisankhe uyu ma margins awo sasiyana koma kuno ndi uko bwana timachita kuoneseratu kuti akuluakulu anthu akukanani uyu munthu amuvomera wina atabwera mene ndikumvera I haven't confirmed kuti sinamvere ma audios awo kuti atsimikizatu kuti akudandola aberedwa koma kubwera kunena kuti aberedwa kuberedwako sipangakhale povu zamkati mucha mwina aneneza kumja koma ngati zinali process yakati mucha bwana ndi takati ko even convention MCP timakhanda anthu akhala tumuona nawo pompa chonera kuti apa mwina kuona kulu machitaona kuti uyu akuvota inde andi badali anthu ambiri inde ma monitors osama bwera hapo pamene ndiye munthu ofuna kukuthula mavoti akakuthulira mwina atanena kuti of course I will have an extension. Atanena kuti ma delegates adakatenga ma favorites awo khaokha mabomamo komano nobody pa ma candidates awawa anadandola pa convention kujonera kuti iyayi amutapa ma delegates yoko there was no complaint fanga ndi MCP kuda atafuta kuti ma delegates ena akumpoto and we had to intervene and it was really trota yawo ana fanka ena kuti azichita submitting msanga ndada si apa kuti mina mavota nanga pamene ungakutumira zina zinthu zonse akachoka wepo yakuika mu bucket iyo ila kuoneka popo iyo kuti anapatsa brocha ya mavota onse all the positions amaima wepo popo ndikupanga tiki ndikumaponya amene momo kumaoneka amene kupangira pamene popo ndiye kuti mene mukuneneramo kuti kapena atadandaula muna ma processes ena building up to the voting but the voting itself kunena kuti tiye ndizivomereza kupena kugonja maka ukakhala kuti kugonja kwake nkwakuti ali chonchi
mutasiyana ni mavoti atatu follow and ineyo another I don't know kuti kutuluka kwa anthu atatuwa after kulengezedwa kunena kuti akabambe apambana fana ndazona atuluka magwira mkono kuma sana khale mene akabambe Kamalankhula. anachita ngati I found it sinachiona ngati chinali chabwino kwenikweni. I know kunena kuti umatu zakhayo nchija ubamba tokana mapiro. Okay. Wakhabela pa imodwe 22 21. How much did I spend? Niba kangari wambano pangano ngati zizumba mali zizumba zumba. Hayi koma John, that's not an excuse. Kwa munthu Akadakhala chibadi. That's what I'm saying. Amene wine yakha president wanu. Yes. Maina kukhala bomba. And the funny thing is kuti kumatuka lankhula ndiyana onsewa meno malankhula kuti atatu akawina mukavomera. Yes. Ali banja baja follow aja dai hausi follow aja manena kuti khanga da usino ndi ampatu. Because hausi ndapisa ndapite. Yes. Ya usitika. Ya usitika umene. So amene aja follow aja amene avomera aja kungafika umene kujaku. I expected them to behave better. Kuti ndakasamba hausi ndamona ngati kuti ndapesa kuzinvesesa amene amaona kuti zina zake sizaende awadagwirizana nazo kuti zonse zili bwino bwino ngati aluzaso umene avomereze nkukhala mu akhale pamene paja avomereze kuti UTM has a new president and the president wathu ndi moti nthawi imene akabambe amapereka acceptance speech akaliati adangolengeza adamba kutchula akaliatiwo nkuzatchula mtumbuka ndikuzatchula akamba in the order of menapezera mavotsa yes asanatchule kuti awina ndi akabambe anthu adayatamba kale kusapotera akabambe ndi anthu aja adayima khanga tawo kapasa mona akabambe ndesa udali khomo mbali yako adangoti pasithandize bwana pasithandize. How can you say come back and say you are still a UTM member? Yet you are rejecting muntu amene mwasanga. Mesa the whole purpose of having a convention was kuti musanke muntu amene nose mumvomerezi. Chizungu chake let the will of the people be done. That's right, yeah. Abana anakabasa komela kuja sa makhazeni aziye mwana wa akabambe. Ndi ma UTM members, ma delegates amene chipali chinagwirizana makadesa anavomereza anapanga so authenticate kunena kuti ndamene wawati and anthu amene amakakumana nawo ma delegates onsewa. That's right, yeah. That's right. Amene amakakumana nawo koma ma froze aja ndi omwe watu amene azapanga chiganizo kuti oho ngati fe UTM atachoka achilima pangozi yopweteka ija tikuganiza kuti munthu wina amene angakhale masomphenya ochipititsa inthu kusogolo ndakabambe ndi voti. Mukuonera muli mawu tichite break. No, kugwirizana nawo ndi mina kuyankhula apa nkukuka. You know, kuzikonzekeresa kuti upanga bwanji ine daima pachisankho. Chijama ndiseka chicha. Ai, palibe amene amaseka. Palibe amene amasankho. Palibe amene vuto limene lidamva nkuti kuti mowa magula ochepa mowa. Nanga chisankho ni mowa. Pomira paja. Awuri munatenga anthu kuno. Munatenga ali chinyira diso. Ai inene. Abi chinyira diso. Ndabusa ndingakula ndumo. Timu yanu ndio kuti. Kanya matano. Timu yanu idatenga anthu kama kuti atiyeni tikawo akuti zochawocha. Ine sindapita nawo. Koma kuti mowa udangobwera laundi yoyamba yachiwira kuti a candidate tumwabe. Ali katseka bala katseka adangoto tikaona na kufota ajabana abaponda ajabana ayona abapo but my point was ine sindapita umwe kujaku ndi kuganiza kuti ndikapambana basi. That's right. Anything can happen. Yes. And I am here. Yes, so nice. Zaka zadusa bana makhazi zaka zitatu kuja. Chakakunaso nitakuza imaso tikakumana. Tiperekanso dzina lanunso. Tima pasana moni bwino bwino kufisa naso you understand. Adabwera kuno nali timu imosi yomulandira president wanga chair wanga wafika. Nanga imene mizimakhalira atu. Munganawe na president follow. Amayi Kaliati akambala ndi amtumbuka tiwadzudzule amtumbuka mtumbuka ndi mtundu. Okay. Mtumbuka tiwadzudzule pano. Yes. Sada unetse khalidwe labwino. Ayi. Akadakhala nzawo achaye speech aombere mmanja ndikumgwira chanza tigwira ntchito limodzi onse kwa UTM. Foja chibanisho. Osati kunyanyala iya. Akamala hali sada vumeni kuti Trump ndi munthu. Ezona. Machaya kugwesa mwandikwetsa.
ujeni convention manager imachitika pamutu onena kuti SKC's legacy beyond 2025. Abana imagine akambala akaliata mtumbuka aluza. Now akulankhula kabambe tike wamaliza nkuti kutakuwa kuti tikagwirana manja kutsogoloko. Zikanaoneka bwana. Menana chitira machimwe nanga. No, he's a true democrat. Ndaluza. Yes, I'm still a journalist. He needs my support. I actually offered. I told him. What was imagine? What number phone? Number phone. You are very simple. You are very simple. Ngati pali china chake chimene kuganiza mukapeni mwanga Gordon Matonga. Yes, kuti ndikoza kuthandiza. I am willing, my brother. You can always call me. And ndimacheza mpaka pano nitakuonesani mamesi. Kazimu koma nina kuti ine ndeine. That's the problem. Ndingathandize. Ezona. Alipo ena even lero li kuzipani zinako. Chisankho chakamayi chakamapita. Mmene amazitumulira ngati afinye kuti akaluze sakavomereza. Yes. Kazimu koma nina kuti ife ndemene tikona ngati kupanga. Inewo sangati kuonyese mpi uyu. Abwana delegate heartbreak yake imaswa mochuluka. Delegate simu twamba. Ai. Sontegera bangomwa matatu tembe nuza bwana ukupukusa muntu iwe. Ndalama zajedwa pyu koma walusa. Pamene tikupita ku 2025. Tiphunzire kuti kumene kuti tikhoza kukagwako kapena tikhoza kawina across the board. Komerezo sezo. Chifukwa siti kudziwa kuti a Joyce Banda ataima. Akhumbo kudana nini? Ndo. Akhumbo kanya. Sana bwere bwera. Koma ndiye kutoa zaka bambewa. Ndiye kulacha kwera. Amutharika. Anankhumwa sana nakutaka. Atupereso. Ajihana kuda amada. Ajihana soka Ajihana amazi ona ngata kupita kambira na TPP. Ai amwera remote nda mutharika. Yes. Amwera remote nda. Amwera chipanda chimodzi. So makati ndi macho ndamene wawo. Ndiye kumeneku palibe wina amene apite tukumbu. Ai Delegate amadana ndi matukumu. Kusimbwa. Kusimbwa. Usazimenya usaziguguda pachifuwa yayi. Kwendera kuseka kwa phazi. Kwendera kuseka kwa phazi. Oho. Finye. Delegate amadana ama presa zimene. Moda Malawi wangu ayangana nthuwa. Bwana. Angu ayangana nthuwa Malawi. Kuma stand. Alifinani mutipeza. Zachitika ku mapera chisanzo chanda kujana uko Kamala Harris. Kwa America. Kuti iwo ndekuti amazivota amaonora koma amene kuti atagonja atu ananena kuti ife tavomera kuti Trump atani alamulira a Joe Biden akumana ndi uja Joe Biden muzwa kama handover achitika bwana ndi mmene zimene ukhalira dziko la thuli ndilali kulu kuposa safe put together zona if we love this country we must put our country first if we love our party we must put our party first zinaza bwana ndizofanya ke mapereka mphamvu kwathu so anthu akalankhula mususa sobatiso iweyo ngatuma zinanga kuti you are better ndiweyo koma anthu amatakuuza zosiya iweyo maziganizira iweyo Amalawi ali ndi mawu adzalankhula pa September 16 awamanena kuti kuchanga kuti mwakadula nadula ine ndakadula ndakadula dzulo kamene kabamba. Yeah, the problem I have with you is kuti mtu khana chonchi koma kuvota mosokonekera delegate wanu ufunika school ya madeli ndimafuna ndinene kunena kuti yakamenika akulu chonde ndikalipitseni wakuba samsiya muda wakuba samtani samsiya kunyanyala tisanyanyale amaliza akulu munthu amene asaza vota you have no right to comment on our countries which kublanta yakuno akutseka pa 22 yes tiyeni tikalembetse aka mukhale nako aka wakuba samusira muda osanyanyala iyayi ndipo muvota ndifenanena kuti sungabala nkhulire mphuno ndifuna Malawi hotel ndifuna but when it comes to electoral processes you're not taking part. Don't commit ngati sumale ngati ulibe aka sisithabaji usalankhule za masankho usalankhule za masankho you have no right to comment about it yekhaya amene ali ndaka amene akaponya ndipo tikaponya ku constituency kwako sukwenda bwino kulibe uona lo munthu angoja ma CDF abana ndakuya ndi manena za positive anger positive anger does not mean uende chikwanje kamene uende ndi miyala ufuna kugendena ameki
tilipo anyamata ife pano titengeni titakumayenda kaipangira paka chere special Kwagwanji abwana teni tikakuse anthu kuti tikuvota bwana Malawi ndi watu tikayankhule kuzera mavoti matumo then muzachita comment ino mutavota osati simunavote ndimati ntero kunena kuti ena inu mwafowoka mukunena kuti ayi palibe chimene tikuchiona alizifuka zambirimbiri anthu alizifuka zambirimbiri koma chonde musatero ena kwengoti kuplant yakuna kuti pa 22 akutseka tiyeni tikalembetse 20 tatsani masuku awiri chonde musatero ayi anthu amene samavota ndi amene amapangisa amavota kukana kuvota ndikuvota kumene munthu amene anthu sakufuna asala opoira akalipa mpando opoira akalipa mpando president opoira akalipa mpando ati mwanyanyala alifota nyanyala palibe kunyanyala palibe tonse tukavota ndipo tikukusana tigogoda makomomo let's go register ameki tilipo ife tengeni tikajiye uku mini pasa kwele nawo akwele imazaza bwana tikajia zona koma we are going to register aujeni nkhani yo jiayo amanena nangama iwo itazaza basi adalibe banja kwajiani yanyamuka ibaje mukapase zo ukajia uziwe kuti umaenda kukwela ukajiye ukwela isana zaze kwambiri ukhali kama jiseko bwana kumatulukira cruiser bwana ndama iponda driver wa musiya conductor la bwana mukonera kanema wa Times ndi program ndi special Kwagwanji tikunena kuti chonde aka aliyense amene akusamala za dziko lino akhale nako tili ndi ana tili ndi azidzukulu ndine kuti amayi achiwiri kapena satero msadero ndakula mpira masa muna tiri uteke a short break tikabwerera a vice president yathu amayi kuusi kuda tiwerenge kuti akuchita chiyani ndi member la wamba wa UTM padakalipa koma tsopano akumabwera ndi anthu chani tinene kuti chikuchitika chani you break it down for us tifaine sinde kuzimvetsa inu ndi amene mune muzimvetsa akuluakulu chabwino mukuonera kanema wa Times ndine Brian Banda ndili ndi Jonah Pankuku komanso Wanda Msisha in this edition ya special Kwagwanji we are zeroing in on the power of delegate 2025 ma delegate akukonzekera akumabwera m'misonkhano kumakumvani mukulankhula ali tionetsana tionana poweruka yankhula amene ungathere tionana poweruka. We'll take a short break. We'll be back in a moment. Did you access today's The Daily Times newspaper? What about yesterday's? Visit www.times.mw/e-edition and subscribe to E-Times, the electronic version of the Daily Times, Malawi News, and the Sunday Times. Access your electronic copy from anywhere using your electronic gadget. Access news at 1,000 kwacha per day. Access previous editions of news copies. Pay using credit or debit card or mobile money to get instant access. E-Times, it's about time. Excellent customer service is our goal. Contact Customer Experience Center for inquiries, complaints, booking of adverts and other services.
Iyi ndi program ya Kwagwanji pano pa kanema wa Times. Tukumbutsana za ulendo wa 2025. Yes. Ulendo umenewu pakufunika amene ayende akhale odekha odzipopa onse akumagwa mu ulendo. Kuli munthu otchedwa delegate 2025 adzatchedwa voter. Safuna zachibwana ayi. Kodi zochita za amayiko onse muchipeta chimenechi tizitenge kuti tizimvetse bwanji? Ndiyambe ndinu apa mkulu. Koyamba mwina nene kunena kuti ausi ahead of convention adabwera very clear kunena kuti ine mene ndikuzoonera ngati vice president wa dziko komanso president wa UTM ndikuona kuti pali zinthu easy zimene ndikuona ngati kuti zikusemphana ndi constitution, therefore sindikakhala nawo party to that kind of a gathering. Before that mwina 2 days nkuti ali chipinda chimodzi anakumana a central committee. Ausa anali kumene kuti amene anachita chair mwina takabwera kumene kwambiri nadziwa kumene komano ndimadziwa kunena kuti titha ku council ndi conflicting statements. Okay. Because chimene chachi okay ndiyape kunena kuti ndibwere mwapitendo. Yes. Kuna next meeting. Yes. Imene kuna ma issues ambiri amene adakambidwa. Zina mwa zimene zidakambidwa from the side ankanena kuti even meeting menemo akurada apanga raise my issues. Okay. Mwamena sabanga njero kumeneko. Okay. I just know kunena kuti anjawala atuuza kuti adafanda ausa ali kunja kunena kuti adanena no inero suri ndikutenga injunction imene anthu ena akaganisira. Mtapanga appoint out zinthu izizi komano the convention will have to go ahead. No, ine ndimafuna ndiyambire pamene popo kuti kudali National Executive Committee meeting kamena ena mati Central Committee meeting zimene ausada na ndeula za 20 million chani and that meeting inachita clear ndipo ausada na kuti ndikadakakhala nawo ku press briefing koma ndikuthamangira ku State House. So they had cleared a week before zonse sadachitike. Madando onse amene adakhala nawo adachita clear kuti basi we are good. Ndipo akuti adachita kuti ndipo tiye tikakomandira tulankhani panjapo ndikadaka khala nawo we are all good. But inu muimvetsa bwanji nkhani ineyo ndibwerera kumbuyo kwambiri. Okay. Here is a thing. And ineyo ndikuona ngati so kuti sinkhaniso yovuta kuona ausi kukhala kwawo kwa ku UTM kwakhala kovuta moyo wawo onse. Yeah. That's why mutakuona kuti momwe amapita ku convention akunza clause ina yake mu constitution mwawo. Yeah. Yonena kuti poyamba president wa chipani amasankha running mate automatically amakhala vice president Yeah. wa chipani ndekuti ndi member laso wachani wa chipani ndimene anabwerera ausi. So kubwera kumene koko I think ndokuti anthu ena sadakuvomereze kufikira convention imene achitikayo. Yeah. Kwakhala kukukambidwa nkhani zambiri mbiri zimene zimakhuza ausi yayi wa UTM chanjani apa muona kuti I think in trying to address that anthu asankha vice president ku convention kumene kuti president ngatanga funa utenga running mate wina koma chipani chikhalebe ndi vice president wake. Okay. So that mwina ano running mate yo azakhala kuti mmene tidaonera mwina atupere ndi amuthalika. Yeah. Kuti zitalephereka lesa dabwirira kwawo. That's right. Yeah. Pamene in this case amapezeka kuti ngati atenga running mate amasanduka vice president wa chipani it means ndoti walo wa UTM by default. Okay. So you can see kuti kuyambira kumene koko kwakhala kuli mavuto throughout stay yawo imene akhala momo anthu akhala kumaona muwati uyu yumene anabwirera I think anabwira mwina mwake. So zina zonse zimene zakhazi kuchitika uko ausi zakhazi avuta kuti anthu a UTM ena mwina kupatula amalemu achitima because I didn't hear kuti anali ma problems ndiwo because he never appeared for disciplinary hearing. That's right. Yeah. So ngozi chaitachitika ndi that background takutengerani pang'ono titaluza abingu mdziko muno chifukwa cha ubale umene unali pakati pa abingu nthawi imene ndi Joyce Banda
anthu ena zidavuta kuti avomereze kuti sopano a Joyce Banda ndi amene akhala president kudali zinthu zina zimene zidachitika mukuzisiwa so ausi adakumana ndi mavuto amenewo for him to stamp his authority ngati mtsogoleri zidali zovuta. That's why mata kuona zininga mikuluwiko imene zimayankhulidwa zomaonesa kuti anthu asakuyenda limodzi. That's why even announcement yokuti UTM yachoka mugwirizano mutakuona kuti ausi never agreed to that. Yet he's the president. Do you think with Chilima sitting in that position anthu akanalengeza message they wouldn't have done so you could actually see from the word go kuti munomo anthuwa sakuvomereza kuti uyu ndi mtsogoleri wawo. Therefore chipani chimata kuona kuti chikhoza kumachita chinthu chanji independent of their president at that particular time. So ausi anali uko. So it was difficult. Ausi anali uko. Atwena okhala ndi dzina la president. Koma anthu onse anali uko. Now for him to fit in imapezeka kuti akamabwera chonchi anthu asuntha zinthu. Akamabwera chonchi anthu. So he was playing chasing until I think he realized kuti kodi ineyo izi zimene ndikuthamangisa sizinthandiza because anzanga kumasuntha zinthu. Today whether he made the right decision or not kuti asapite nawo kumene koko amene aluza aja ndiye sakuyankha ano pano. Because the question they're asking themselves today is kodi is Kabambe more UTM than Ausi? It's a question that one can ask. That's right. Number two, the Ausi akanapita kumene akadakhala nawo ma 20 akadaba anayopera patali bullet kuti for the first time likanakhala ndi sitting vice president oti waluza ku convention anamaka anawachita kale bwanji zimenezo. That's right. Is he clever now that he has not tested himself with any elections and he's sitting in that everybody thinking kuti well we'll never know. But is he an independent vice president? As far as I know, he has not announced that to come UTM. Nda UTM ube. Ineyo because amene sanalengeze kuti ndatuluka mu UTM. Sada kapikisane nawo komano to say kuti ndi vice president amene ali independent so chipani chicho say it is not correct. That's at right. This time. That's right. Because ausi wonda UTM until atatiuza kuti anatuka mu UTM. Munazafusa fuso tupita ku break. Kodi zimene mukuziona zidachitika kumena makumana na 52 meeting ya chani cha kudali board yacho kumene global fund pamene naona azimaya ya UTM amakavina kumene kucha mukuziona bwanji ineyo ndakakuta tikanafusa azimaya amene acha izona kodi azimaya inu mwambwere mwasatira ndani kuno izona mwamusatira munthu ngati ndani. You understand my question? Chifukwa chokuti if I am a member of a UTM kodi malamulo a UTM amalesa kuti ine ntakauti ndizochitika zanga anthu azimaya sabwere. That is the thing. So that we need to kuzimvesesa kuti kodi anthu akusatira ausiwo chifukwa chokuti ndi vice president kapena anthu adapita ku msonkhano wa boma umene kunali MCP ndi UTM. Now that is also complicated to the fact that UTM adalengeza kuti UTM idatuka boma. We want to hear kodi Kabambe akuti UTM ili mbali. No, Kabambe amanena. Kuti idatuka boma. Yeah, amanena. He told me. It's on record. Mwina chinthu china chimene we are yet to learn. Kabambe adapambana kunzuzu kucha. Ausi adalankhulana ndi Kabambe or congratulate message kunena kuti no my brother congratulations. We don't have that on record. Mwina kuteka tizachitika. That's chifukwa ndikamba zimene zifunira kuti kodi ausi atapanga stay away kunena kuti siti kupanga nawo convention because of the reasons that he gave. Is he recognizing Kabambe ngati the new UTM president? If he's still a member of UTM, akuona Kabambe ngati president awo. Yeah. Kuti that's now my new president. It's very important. Yeah. Okay, mwina ausi akhozoima pachulu kunena kuti zimene zidachitika kunzuzu zija nzopanda mutu. No, malingana ndi kalata yomwe adalemba. Iwo adalemba kuti process imene idachitika pamene pacha iwo samagwiza nawo malingana ndiwo akuti imachita flout ma areas ambiri ya constitution yawo. Therefore kwa iwo that's why sadafune kupita kwa kuti zimene zidachitika pamene kuchako was illegal. Koma udabwera telefoni kuchokera ku Azerbaijan kuti ayipitilizani ananena kuti zonena kuti ineyo ndichisumira chipani changa chomwe
sindipanga zimenezo. I will not sue my own party. Okay. But that did not mean kuti he has blessed it kuti now you can proceed in am supporting so him. what would you advise him? What No, would you before I advise advise him, there was an interesting party imene samukalimirana chesa Yeah, ndi I wanted to go there. Yes, Kumbo Soko. Okay. Yes, the lawyer. Kumbo Soko ndi mmodzi mwa maloya ku UTM. Okay. Nkucheza kwawo samu adafusa mobwereza ndiye sankawiri konse. Okay. Kuti zimene zikuchitika apa pasi ndi zolondola kapena si zolondola. Yes. Sizichitika kuti anthu wazonse zimapanga apa pasi mawa anthu ena nkubwera nkunena kuti ayi munapanga mazampusi. According to Asoko, adana kuti zonse zija zasatira malamulo aloya okay. Pamene mwina samu sadafuse adafusa kuti nanga zimene adalemba ausi ndi Asoko adankha kuti ine sinazione. Okay. Because ausi ankalembera secretary general. Okay. Now secretary general I think adazipereka ku gulu kwanthu. Uimepeni baba. Mfandi bwera. Okay. Yeah. What I learned now Yeah. was kuti ausi atapanga raise my issues amukata yawo. Yes. Anauza a secretary general, please seek legal advice. But easy. Yes. Okay. Yes. Now it appears kuti, kabela it's alleged kuti ISGO sana bweretse feedback yaku kwa maliko kwa Soko nda kasiki kana apeze adisiki na bwerere. I heard kunena kuti sikuna bwere feedback. Okay. Kuma ma issues wa ana wapanga raise. So asu imaraka usana bwerere mutamanga kwa mbili. Okay, jabwe. Asoko ndakanena kuti ine kana nabe sina ndani sida ndifike mwina yakadati andipeza tsapano ine kuona ma issues ndikanatha kupanga advice ro zimene akunena president izi mwina apati titeri mwina ndapo kumano amapanga work depending on zimene client watani wauza. He did not get instruction according to him. He's on record to say I did not get instruction to act on character imene adalemba ausi. That aside kuunika ndondomeko ina imene achitika posaunika kalata ya ausi. Asoko amadida satira madongosolo ose. Tanthauza kuti amagwirizana ndi zimene so zazimayi otsatira ausi tikafusa nzimayiwo ndikuona ngati choti mupita kuti nsaluza amave kandani. I still believe nsaluza amave kandani. Kuti anthu sali ndi ufulu ova nsaluza awozo nkupita kumene kukuoneka kuti kuli member wa UTM. Okay. Do you have to be ausi sana joke tu mu UTM? He is the former president wa UTM mwanjira ina. Chabwino Okay? Kome still I think mina ngalisali lero kandi mawa koma tsiku lina ausi has to make a statement. Exactly. Ati yangu. It's very critical. For avoidance of doubt. Alankhule kodi ndaima pati. I congratulate akabambe kapena akabambe sindikwa kapena ndikudzituluka ndikamba dzanga. Yes. Open bali option imene yoyo. Hai idakalipo. Why not? Kuyambitsa zawo. Adali ndizo jazanga libe. Ojenzaka libe mwana. Yes, adali nayo adali yokuti mpaka nanthu adamba kuvala zitenje chancha so never know. Kuti kodi abwerera kuoja zake alibe mlandu kapena he still part of UTM in what capacity? Is he recognizing akabambe ngati president wawo? Because as far as we know panopa is still a UTM. That's why tidaona amwina azima UTM aja akupita kumene kufa kuli wa UTM wawo anavaza UTM zomwezo kumasatira wa UTM amene ali kumene kukoyo in whatever capacity ndiye sa UTM ali ndi ufulu musatira member wawo zona akudwala kuchipatala atauvala salu ukamuona sitifusa kuti makamuona amene kuti avala salu kuli member wathu wa UTM zona probably that's I'm just thinking it's a very tricky situation ineyo ndikumaona be choncho it's tricky kuti mungaona andani akabambe ndi sawo mabisa sochichewa ife tinatuluka kwa alliance alliance ilipo according to my Joyce Banda ina ali sana according to my Joyce Banda amana kuti according to many adakwirizanirana nanga kuti nanga zimana nakula my Joyce Banda koma nanga si ada chita so verify aujin ada counterpart awada IMCB pamene kupita kuma convention ali signed yashi. Okay. So my convention in the anthu apitawo. Yeah, so ndikuyankha zimene zifuna pana interview nake mkulu uyu adachita ndi ndausi mene ankafunsa mafunso kuti ubale wanu ndi nda MCP muli kunja muli nkati adala ali nkati sada yakha akanendia wina ngati akunena kuti ndili kunja wina kuti ndili kuti akuti anthu ndiwo akambirana kuti alankhule chimodzi akaliati akabambe
akambala ndi amtumbuka ine onse undayankhula nawo amtumbuka onse undayankhula nawo adanena kuti ife datuluka alliance kulibe tipite kumapeto nthawi yatithera. I don't know if you have any comment pa za ausisi. No, I think chofunikira ndi chokuti ausi alankhule tione kuti ayima pati chifukwa chokuti ndi membala wa UTM panopa amene anali president ndeno atha kumaso kuneza anthu kachidwe ka zinthu zimene akhoza kumachita, whether he recognizes the new leadership ya ku UTM yes kapena akuyikana. yes Okay, very important. ngati sana pange challenge convention yo izotsatira zake kunena kuti ndikuzikana kapena ayi ndiye kuti akuvomereza. That's right. New leadership. Yeah. Ndiye kuti ngati sana timuke ndiye kuti ndi member ndiye kuti akabambe ndi president wao. That's right. apange respect that leadership. Tauze choncho. Yes. Tauze choncho. Because ngati sada chite challenge convention. Ngati sada chite challenge convention. Yes. Ausi azindikire kuti chipane chili ndi president in the name of Dr. Dalitso Kabambe. Yes. Ndipo apatsidwe ulemu wake oyenerera ngati president. Yes. Kuti pasakhale ngati ka confusion for mene amudzi pezeka onena kuti if he doesn't speak anthu azona ngati kuti ena akathumana ngati kuti ife tsogolo lathu bendi ndausi. Ndiye ngati apo ayi sakufuna mwina angodzutsanso ojaza kalibe mlandu. Yeah, imene ndikufuna kwawo suti ndife tingauzi. Okay, ngufuna kwawo. Yeah, iwo ataona because ndikufuna kwawo munthu mmene manene amucha kuti you know akadapita kumene kuja ndikukagonja mwachisanzo bwezi even anthu ena akumati so no vice president ndi waluza ku convention kwathu. It was very tricky. Yeah. The question is kodi iwo amafuna UTM kuti akhale a vice president, does he need UTM for him to be vice president? That's right, yeah. He needs to answer that question. If the answer is no, what does he want to do politically? Yes. Yeah. Was chinadi Does he want to be vice president kumaliza 2025 and retire? Because we still recognize him as our vice president forever. As khabe kuti as vice president as yes. Basi tu. Akhala kuti adabanga nje retirement ayipeza retirement ya vice president for life. Kodi politically ali ni ambitions ena akudusa kuti is he an independent man now? Does he belong to a certain party, whatever? Constituency ayimira. These are things that we need to ask him. Yes. Chipani cha timatumaliza pamenepo kuti chipani cha UTM chidakapangitsa convention and it was open. Aliyense amene amafuna kupita akadapita. Tivomere kunena kuti chipani cha UTM chili ndi president. Situtero? Yes, malinga na convention. Malinga na convention yawo. Yes. Dr. Kabambe. Yes. Now akabambeu timalizire pamenepo madzulo ano. Apange bwanji tiyambire ndi. Ine ndifuna ndiyambe pamene akunena kuti iwo watati apambana ati line amafuta akhoza kutha. I want to know kuti adali a reserve bank governor amene akuziwa amene imakhala, because we need to understand the procurement amafuta momwe imayendera. That's right, yeah. Chifukwa kodi amene amene akunena kuti akajaje asiye pansi amene naso kuti andani anduna naso asiye pansi, are they being fair? Kuti anthu ena atule pasi maudindo awo ine ndikugwirizana naso. Okay. Koma mwina pamene ndingasiyane nawo ndikuti kodi akuyenda kutula pasi udindo ndi ndani. Chifukwa chokuti if you ask me, Mera CEO mutati muone mandate yawo ya Mera pali sagula mafuta sikuli no kumakodi zimene ndikunena nazo mmene mapita kwaona kuma sakutira kula bwana mmene ndimane nazo to kuti mutati muone meba makaya uje process ya procurement ya mafuta. Yes. Where is the Minister of Energy? The Minister of Energy and the policy yetu kumasanga itawe iyi. Yeah, mmene ndikunenazo kuti iwo ngati policy chikozi ngati Mera ndi regulator. Okay. Kwene je kuti kuli mafuta awo magasi whatever. So alipo anthu ena ake amene ali direct involved. Enawo ndokuti ukwena kuti timati dotted. You need to follow dotted line kuti ukapeze kuti kodi awawa mwina kapena. But pali ena ake amene ali direct. CEO wa Nokuma. Tingoti Nokumayo. Nokumayo. Nokumayo ndi imene imagula mafuta. Italandira ndalama akuchokera ku Reserve Bank. Kusonyeza Reserve Bank ndiye mapanga izi ndalama zimenezo ndokuti a ministry a finance avomereza amene ku Reserve Bank yapereka ndalama Anokuma akugula mafuta. Now, kodi mafuta sitikugula chifukwa chani? Why do we have shortage of fuel in this country? If we answer that question, then you begin to see the patterns.
because they are patents. Yeah. Kuti ngongole zimene zili kukozo isakubweza ni mera. Is it mera? That is not limiting ngongole zimene. Is it the ministry that is not kuti ndalama zo zidapereka kwa location ku treasury ndalama izi kumene ku ministry and the ministry is not limiting there. Then you start pinning people down kuti iwe mu chain ichi mu this chain supply chain iwe ndamene kuti the pinning down is not taking place. Amene amwenera kuchita pin down iyo sakwachita pin down alipo munthu amene amenera kuachita pin down yani kuti iwe kuti ukupanga chani amene ali direct involved so chifanya yaduka boki chifanya anthu ena sidi kumvesesa boki sichikukoka tu ndati ungoyangana kuti kodi kumafuta ako kumali kuli ndani kumbali ya mafuta kuli awo iwe yonso you with ya zili ngati kuti our understation manager at TV kwakha kuti kuchitika mbwerera zina awenera kuti apange atsitsika kumayangana musimu akampeza wina kuti ala iwe kuti ndiwe kusoleza zinthu apa so that kind of a process yoti tipange identify the problem ndi ndani it's not happening so chimene chitika mamalo gendano mwina anthu olakwika pamene wina amene akuyenera kuti apange shoulder the blame wankali pepe that's the problem. And for some from my country zakabambi yes kuti akabambelo akuti how atatani governor akuizi wamene maendera kuti kulize banga imatusa mwina akutiwa kuti mwina as a governor akutiwa kuti in this chain governor nzangayi mwina akatha kupanga kapena kapena ni manena kuti that's why tikamafuna kugenda koma ndikunena kuti vuto limene tili nalo ngati dziko and I want to say it on national television chinthu chikaola siti kumatchula kuti chaola ndi apo pananena wina wake anene kuti iwe ukufoiritsa game zakalekale zomanena kuti akuti mufuna mundipanga address ife vuto ndakuthandire ndati mufuna mungola kwanga la jeno akulu panopa tumachulukitsa kubera mochera kwambiri injeno ena abrada mabwera takukuta ndi pampango ase jona zoledzera kuno kwayi koma aya kuti mwakwenga injeno no we cannot change komanso chifukwa chokuti ine sinaonepo anthu okuti apanga zinthu zakusawiruzika akulandira zilango zimene ndione nazo chifukwa chimene chocho ndeno muyang'ana kufetereza tikukhala muyang'ana ndimafuna nene kuti ngati dziko tikukhala ndi chidwi cha masankho a 2025 kuiwala Malawi amene ali pano number 1 number 2 chifukwaso chokuti anthu ena amene amalawa kuti khulupirira kuti tizilankhula sitikuziwa zimene tikuyenera tizilankhula tungu asokoneza so Malawi onso because osangolankhula chifukwa uli ndi kamwa alipo anthu ena kunja kwa mangolankhula chifukwa kuti ali ndi kamwa ndi uku zizilumikizana you need to understand kodi ngati tikupita kugulu kwa Malawi cause that Malawi uyu tisikati kuziwa kuti kodi uyu amapanga chani so that tikanchosa uyu otangochosa lero uyu vuto tathana nalo tasova koma can you say that again amapezeka tupena anthu adadulidwa mwendo akuti ankagaliza ngati mwendo kuti udali ndi cancer pamene vuto sidali mwendo ndimafuna mbwereza mene munanena ndeni manena kuti munanena bwino kwambiri yes tizimveke alipo anthu ena that's right amene akumangolankhula kupita kugulu kwa anthu kauza tithane ndi uyu chanjani koma pali anthu ena akolo utacho sapo iwo vuto sikuti silita koma alipo ena titatiti nchotsa ameneyo uyu ungonchosa ameneyo kuti uyu choke tasolve problems akubisala mchigulugulumo as a result imene akunenerawo anthu angogenda aliso odusa mmene anthu ankatigendera kucha tikuchosa ni maliro kulilongwe kucha mwangoti genda ife tikuperekeza nawo tufuna tikuoneseni malirowa ino sada tugendeni tawa so tisangogenda mchimbulimbuli let's understand who is a problem and how do we fix that luso limene tilimbe ndikudziwa vuto wakula kwitsayo ndani kapena tukudziwa we are pretending ndene ndimanena kuti pamene tikusamala za masankho a chaka chamawa tidziwe kuti tiliso ndi anthu amene afunika athire mafuta apite ku ntchito tisangokhala ndi chidwi cha tidzawine 2025 anthu akuvutika tate can we deal with this problem munthu wanjala walero lisunga muze kuti samalira mitengo usamadule mitengo imabweresa iye afuna mtengo omweyo kuti aphikire leroli kuti adyere nsima when people we are so focused on winning in 2025 we were mabagaza delegate nthapompano samayi wale kind of said kamapanga when all is said and done in this program tikha kuti timakamba za the power
of the delegate. komanso ineyo tu ine ndikumaza khanga ndikupaduka pang'ono delegate yali apopo uje anthu ena amene amayankhula nawso sadziwaso izona and it scares me. Yes, It scares me. You have somebody claiming kuti yenda amayankhulira Malawi is an idiot. Danda head abwana, empty head. You don't even know what you're talking about. You have no right to stand up and speak. Shut up. When you speak, you must know what you're talking about. Please, I beg you. Don't stand and Komanamiwa that is support. He's probably the only one in Dakarindo. If you want to support him, it's a terrible. As station manager, you cannot recruit me to support him. He's probably the only one in Dakarindo. I mean, that's hala. Point me now. Point me now. Agamba Mr. Sisa. Yes. And how many even panopa? Yeah. And how many tapatsidwa atima kind platform yokuti tikalankhula anthu amatimvera kwambiri. We must be very careful on what we say. Osangobwera panopa kuti tufura uzangosegula panopa. Ifeyo otakota bwera panopa. We cannot come here. Kupanga promote hatred towards probably a particular person. Ndekuti anthu akhatukapirira. That's right. Suppose as many kabwe panopa zimanena suppose anali kulupirira. Because of the trust that people have placed. So what are you saying? I'm saying kuti can you please know what you're talking about? Osapupuluma. Pankhani ya mafuta muziwe omulasa uta pankhani ya mafuta kuti mukamango panga choncho anthu akasazindikira kuti kodi iniso simukuziwa zimene mukunena. I think you have a point. Yes. Pankhani ya mafuta omulasa uta timuudze kuti siyaliyense usaphonye yayi mukuphonya ndiye you are wasting kulicheya kumene kuwanokuma awupanga chiyani kulicheya wanokuma ndani Chair one no SPC. How come Johnny? We need to ask those questions. Yes. That's you CEO Agudani. Chair wa Mera. Adacho kadali body member wa kunokuma. Sidna muone po akuchita po even comment. Chair wa Mera ali kuti. Alipo. Abana. Nthawi yatitero. Nthawi yatitero. Suna mali sana lagiza kabana. Madirida watu wafika kale. Kwa kusema kulima malizani po wachita advise akabambe. Aende bwanji ulendo wa 2025 ine ndingonena mansanga nthawi yatha akabambe ndikuze ni yonti mukhale dalitsoka bambe kumeneko dalitsoka bambe he should be a blessing. He should be a blessing. Wina asaukakamizeni kuti mukhale Saulo Stilima malemu ayisi mukwanitsa wina asakuzeni ndifuna nezimana ne Michael yati ndani natsutsa so program ina tsunani UTM has got Kabambe as president, probably a candidate wao wapa ballot chakajama if they're going solo. He needs some branding. He needs some imaging. Ana anena kayatu kuti wina asabwetse nkhope yake pauti kumathu akabambe pezera mina mkuntauni womuno afuna apite kujitete afuna apite kaya kutiko nkhope yake akabamba tusazizanizo azidziwa so sungaina unena kuti basi wina asabwetse nkhope yake pauti okaimanda akabambe okaimanda akabambe visibility nkhope yake ni azitaniso adziona. Number 3 apano ndema ilo wano ndare no mwaziruwa anthu adziyang'ana kuti kodi chiUTM uchi akuchiyendetsa mtundu wanji mwaba kaziganizo kumeneko nali ndimatsatira convention yawo maneno ya delegates anu akendira ibadi don't just rush in making decisions anthu adza kukhamukirano awa malizani amfumu abana UTM si momwe ili ndi achilima ili ndi anthu zosuntha akabamba ali ntchito yofuna kuibweresa pamodzi. That's right, yeah. So he has a job to bring. You know, UTM pachisankho chimene inaima mu 2019 inapeza 1 million plus votes. It's not automatic kuti ma 1 million votes osaja alipo. He has a job to make sure kuti amene ajawa achite secure apeze so ena. He needs more than 1 million votes if indeed he's going to stand alone and he thinks that he will be president. We had to see. Atwandale amayankula. Anduza kawiri kusaka. Abanda. Of course 50% plus 1 abana. Tisanene tisambise. Wayambira watu kimauka but I know that after ujeni. Tisanene mobisa banoba 50% plus 1. Nitunda. Samazi kukude bandima. Ndi mandeka you need to do more. Anakuma ai mauka.
zipani zimene zikupikisana neck to neck zimene zikhoza kumanira ndi MCP ndi DPP zinazi zili ndi ntchito yayikulu yokuti zionekera kuti zikuwandikira kuchosa zipani so he has that job ayenera amvesese myezi 9 yasalayi ali ndi ntchito yayikulu kukusa Malawi to buy into what he thinks he can do. Tamva maboza ambiri panopa we have trusting issues. Panopa we have trusting issues. You need to give us more than just your word of mouth. Ine kumaliza kwanga nkwa kuti tili ndi ntchito yayikulu yoti tigwire ngati dziko 2025 ndipo wina asalankhule alibe aka ngati udzo utulibe aka usakhala chete ine ninapita pa Andiseni FP school ine pana malime Andiseni kuchireka muntu watu kwe mufuna kuyimaso mene chifana kadulya kwa muntu kadulya kwa ndi chifu faneso kadulya kwa inu ngati mulibe kwanu mbirima ndimveka atu inu kuli kukaka nafuna kwesera olonta funo yima olonta funo yima nanga ndukuzuzulani iya nungofusa Andiseni FP school Andiseni osati Andiseni iya Andiseni zikuvela ngati Andiseni ndikumusalwetse zibana nkhani nja ikulu ndimafuna ndikumaliza Banda Brian Ronison simuti wambatu ngaluli ndimafuna ndinene kuti amene alibe akatisayankhula za masankho a 2025 asakukhudza ngati muli nawo ngulu lofuna kukonza ziwiri zitatu za dziko lino kalembetseni masankho khali ndimene kuti wekedi yakweyi kuti ndina mandete wakalembetsa kuti watu kuti kwatu nguti kubalaka kubinoni FP school uyuso akumveka so amene tili kwatufe tumakalembetsa ndibe kwati ndakafuna kalembezo kalo kama ana rumelo magwira ntchito pana malimwe owa mali kwanu ngabena komwe makhuwa ndande usura khe awakalembetsa ku binoni mesa na malimwe mwakalembetsa ku binoni awa kuti Andiseni osati Andiseni chachiwiri nthawi yatha chachiwiri zinthu zikalakwika mdziko muno tidzizikonza mwa msanga anthu akuvutika nkhani ya mafutayi alipo wina amene mwanena kale kuti mungwira iwe kungwira iwe tachoka pamenepa ukundichititsa manyazi mafuta atheka ndiye okonza aya zichita mwa msanga kapena mwina kuli malo ena kuti mavuto asamadziwika mwina kuti anthu akuvutika samadziwa inu akuziwa tiyambo pamla nazo kumene kodi tizina kuti ndizipitani pomalizira akabambe ayitanitse anzauwa including awosiwa ayitanitse afusa ozeru kolokulanchi kaya kutina akula kodi usi ndi kabambe awena kuitana zake ndani president namene amayitana ajeni wamkulu ndi kabambe koma ndawida ina sakuzola ndi vice president iya ikuchipani wamkulu ndi kabambe I think inenta khala kabambe bozi zimene zili apa ndi former president wenayo and ausiwa yes so ndiye kuti inenta khala kabambe nditawayendera ausi yeah that's what I'm saying tawayendera yes ndikoneni achitokana iwo kodi mmachita bwanji zinthuzi maso timatiti zakambirani kuti apa ndeziyenda bwanji kuti inu ndikeka ndatenga mpaka yes DK can do that yes sidauna achakwera akuyendera ma president azawo puma so down anapita ku BCA anapita ku Mamoji kama tisafika umene boyi tingokamba tingothera pomwepo kufatika fika umene konso muti pangitsa kuti president tafikako anayendera muluzi anapita ku house these are realistic examples ukabwanywa kumatero tiyendizipitani pali wina amene afuna angakoche black amaliza tazindikira kuti delicate si munthu wamba amatakuphetsa ali magi ndeti kamayankhulana tidziyankhulana mwa ulemu khazikane bwino takuphetsa chifukwa timaonana poweruka chichonchete tikozophetsa ine ndi Brian Banda awa ndi Wanda Msisha awa ndi Bambo Jona Pankuku tikachoka pano nditikadye fasilidadi atu ine ndaje aya awangakhala zawo aja sima yalinda ndakelinda mabwe hadakaje kuti hada sima yalinda amasusira kaka kuyamikani nonsenu okhala nafe until next time it's goodbye.